Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aap, Ilulissat timersortarpissuit tikilluaqqigitsi. Massakkut Nagdlunguup Norssallu unammineranni Nagdlunguaq 13-eqarluni siuaqqavoq, Norsaq qulaaluanik isertitaqartoq. Uani immikkoortup aappaani palli suna illit naatsorsuutigaajuk qanoq? Tassa, Nagdlunguarmiut una arsariaaserisartik atuinnarsinnaagunikku nammineq sukkassuseq aqussinnaasartik arsaq katannaveersaarlugu taavalu Norsakkormiunik arsaq katanneqaraangat sukkasuumik saassussisarneq. Imaappunga taava unammineq aqussinnaassagaat kisianni ataasiakkaaginnalertik arsalissagunik, taanna unissutigisinnaavaat Norsarmiut ukua stregimiittortik, Mona Lisa taavalu Tippo Rafaelsen taakkua atorluarunikkit isumaqarpunga, arsarnermi aamma malunnaatilimmik kisitsinnaagaluartoq. Aap, malunnarpoq sukkanerusumik arsarsinnaanngitsut taamaattumik namminneq sukkassuseq aqussinnaasartik atorunikku aamma målitigut malinnaasinnaanerat ajunngivittuun pisinnaavoq. Paninnguaq Larsenip annakkaluaraa massakkut Suusaat Jonathansenip tigullugu isertippaa. 14-19. Massakkullu Norsaq HC, Arnannguaq Egede, Tippo Rafaelsen, Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede, Tippo Rafaelsen, nummer 23, isertitsivoq Mette Kreutzmann. Tassa taamatut aporpallaarnagit ungasianinngaanniit arsaq ingerlaterusaarlugu ammarnissaat tungaanut ingerlattarunikkit taamaalillutik Nagdlunguup forsvaria ammarsinnaavaat. Aana Emilia Sponheden, Aimannguaq Larsen, Emilia Sponheden. Emilia Sponheden, tassa taanna oqaatigisaa ataasiakkaarpallaarniarunik ajoqutigisinnaavaat arsarnertik holditut ingerlakkunikku iluatsitsinnaapput. Arnannguaq Tippo Rafaelsen massakkut, Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer, nummer 8, aajuna Irina Petrussen. Taavalu nummer 23, arsaq Mette Kreutzmannip sukkasuumik saassussiginissaa piniarlugu unitsippaa. Emilia Sponheden marloriarluni arsaq alluarpallaarpoq. Alluarpallaarluni tripperluni ingerlakkamiuk. Tippo Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer. Arlaannik taamatut ungasissuminngaanniit saassussinertik ingerlakkaagamikku iluatsittarpaat. Isumaqatiginninniarunarpoq qanoq iliorniarnertik. Tigummigamiuk. Tigummigamiuk, suu. Nummer 8, soorlu una. Qeqqaniit. Nummer 8, Irina Petrussen, inuusuppasingaatsiaq. Aap. Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede. Aap, isingaatigut tukkunaraluarpoq Soriinap. Oqilanini assut atorluartarpoq Paninnguup, ala, iluatsingajaqqinnaarpaa. Paninnguaq aamma 2 minutsimik annisitaasariaqarpoq. Nummer 23. Nummer 23. Minutsit tunuata tungaani ajokkamiuk. Mette Kreutzmann. Minutsini marlunni annisitaavoq. Soriina, soorunalimi annertukassaavoq. Arnannguaq Egede, Tippo Rafaelsen, Camilla Fleischer. Aana. Ulla Lisa Rafaelsen, Tippo Rafaelsen, aallaqqaataaniit. Ulla Lisa Rafaelsen, Tippo Rafaelsen, Arnannguaq Egede. Camilla Fleischer. Taava Irina Petrussen immaqa ilaatinnerusinnaagaluarpaat. Tassa. Tassaavoq tigunngisarpaat. Aatsippoq. Una. Kisianni tassa tunuaninngaanniit tigumminngaanniit pinngitsoornani 2 minutsit kinguneqartussaagaluarami. Uani Tippup. Aap. Aap. Silan tassa Norsaq HC-miut ajornartorsiutissaamik apuuillunga aporlunga arsartarami imminnut periarfissaarullutik. Avalaallakkaangami iluatsittarpaat. Aporpallaarnagit. Nagdlunguarmiut massakkut Aimannguaq Larsen. Emiliamut, Emilia Aimannguaq. Emilialu taavalu Mina Mathisen, Emilia Sponheden, Aimannguaq Larsen. Naamik. Stregimut Nagdlunguamut tunniusseraluarlugit iluatsinngilaa. Aamma Norsakkormiut kontrarniaraluartut iluatsinngitsoorpaat akeqqamik tunniukkamikku. Jaana avaasilertittoq. Dommeri. Tippu. Marloriarunarami. 2 minutsimi. 2 minutsereernikuuguni. Aap. Imaluunniit. Aap. Aavaasini pereernikuuguni pinngitsoornani 2 minutsertariaqartussaassagami. 2 minutsereersimaguni aavaasilinnaqqissinnaannginnami. 2 minutseqqittariaqartussaassagami. Aimannguaq, Emilie Sponheden, Sorina. Taamaalilluni Aimannguaq. Tippu aamma sissuernerusariaqalissuit iserut. Ja. Mina Mathiasenip taanna atorluarnerusinnaagaluarpaa pissilluni måleriartarneq. Iluatsittarpaa aamma malunnarpoq Norsarmiut aporneq ajoraat. Aporneq ajoraangat 3 meter iluamik pulagaangami qummut pissilluni isertitsisinnaanera taanna piginnaaneqarfigivaa. Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede, Mona Lisa Rafaelsen, Camilla Fleischer, Irina Petrussen. Arsaq unitsikkallarneqarpoq, unitsikkallarneqarpoq. Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede. Petrussen. Arnannguaq Fleischer. Taava Mona Lisa Rafaelsen. Arnannguaq Fleischer. Camilla Fleischer, iluatsinngikkaa. Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat, Aimannguaq. Taava. Arsaq kontramik ingerlaterusaarlugu iluatsippaat. Norsaq HC isikkalileraqqavoq, Nagdlunguaq suttuneraaqqasoq, immikkoortup aappaani minutsit arfinillit ingerlareerput. Tassa uani aamma qiimmaassanngissooq, ukua nammineq pisinnaasat allanik nakuuallaani holdini misilinngitsuupput uani misileqarneqarunarput. Irina Petrussenip iluatsingajavikkaluarlugu. Soorunami sukkasuumik saassussigami. Tassa taanna atorluarpaat. Oqiliasoortartik atorluarlugu taamatut måleqattaartillugu. Siuangaatsiaq massakkut arpatassutaannarlugu. Camilla Fleischer, 2 minutserneri Norsap naammatsipput, taamaalilluni Mona Lisa iseqqippoq stregimut. Tippu Rafaelsenillu avataani pilluni. Taavalu isuaniippoq Malene Petersen, Camilla, Irina Petrussen, Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede, Tippu Rafaelsen. Arluarpallaarpoq. Tutseqqaarsinnarlugu arpassimaguni. Tassa. Ajunngikkaluarpoq. Seeqquluutinneqarunarami eqarmarunarpoq assut. Aimannguaq. Nina Mathisen isuaniippoq nummer 2, Susaat Jonathansen. Taavalu Norsakkuamut paarlapput. Emilie Sponheden. Aimannguaq. Nina. Aimannguup iluatsinngilaarpaa. Una. Camilla Fleischer. Tippu Rafaelsen, Malene Petersen. Malene Petersen Tippumut. Tippuminngaanniit. Titarneq tummartorpaa Soriinap. Malene Petersen, Camilla Fleischer. Malene Petersen, Tippu Rafaelsen. Camilla Fleischer, uatseriaraluarpaa kisianni Paninnguaq Berthelsenip. Arsaq tigummiitsuappaa. Aimannguup. Assorsuaq Nagdlunguup målmandertik aamma qiimmassarpaat silataaninngaanniit. Tassa taanna aamma sissueramikku Nagdlunguarmiut sukkatsippallaarnalersaarami, sukkatippallaaraangamik arsaq imminut inorsittaramik. Imminut inorsillutik arsaq katappallaalertaramik. Assersuinnaani aamma illuatungaani Norsakkut. Ukua. Norsaq HC-mi stregimi Rosa Christiansen isersimavoq. Taavalu aamma isualu massakkut nummer 23, Mette Kreutzmann iserluni. Mette Kreutzmannip iluatsingajakkaluarpaa. Nummer 17, Rosa Christiansen, Karina Petersen, Camilla Fleischer, Malene Petersen. Taakkua soorlu dommerit talineq qullalissagunaraluaraa. Nagdlunguarmiut illersuinertik assut iluatseqqavaat. Malene Petersen, Tippu Malene. Apoqqaavilluni apoqqasaramikku taanna haqqinnissaq pileramikku. Soriinamaasik. Iluatsinngilaa. Maulariakkulaarnermi immaqa taliaq qasulerpoq. Minutsit 10 ingerlareerput immikkoortup aappaanni Norsaq HC isikkalileraqqavoq, Nagdlunguaq 18-eraaqqasoq. Massakkut Norsaq HC saassussivoq, Norsaq HC Aasianninngaanneerput, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Tippu Rafaelsen, Malene Petersen. Tippu Rafaelsen, Camilla Fleischer, Irina Petrussen. Camilla Fleischer. Immaqa inuit paarlaatilaartartuugunikkit ataasiinnanngoraangat. Rosa Christiansen, Tippu Rafaelsen, nummer 23, Mette Kreutzmann, Mette Petersen, Camilla Fleischer, Nagdlunguaq assut illersuinertik iluatseqqaramikku. Norsakkormiut måleriarsa pilertarpoq, qummut pissittartoqarpasinnginnamik. Suu. Nagdlunguarmiut uteqqaannartut taamatut pissittartoqaraluaruni iluatsilluarsinnaagaluarpaat. Aimannguaq. Miinap iserluni iluatsippaa. Aimannguaq. Miina Mathiesen. Susaat Jonathansen. Aimannguaq. Nummer 5. Mette Jørgensen. Taavalu Najannguaq Broberg. Najannguaq annaatsippoq. Camilla Fleischer, Malene Petersen. Rosa Christiansen tuneriaraluarpaa, iluatsinngilaalli. Tippu. Aamma Soriinap. Iluatsippaa. Aallareersimagaluarluni utimut ingerlalluni. Ulapingaatsiaramik. Assut arsarnermut uani apeqqutaavoq Soriina. Kaka Nielsen iserpoq. Naamik. Susoqanngilaq. Aana. Nummer 23, tassa Mette Kreutzmann, iserniarsarigaluarpoq. Maluginiakkat naapertorlugit saassussigaangamik. Tippu illuatungaani pingaaluaruni. Ataasiinnanngortooqqagamik arsarnera tassani maasummisaasuat allannguisinnaagaluaruni. Immaqaana Kaka Nielsen. Mianersoqqussummik tunineqartoq nummer 9. Tassanimut taakanngaanniit måleriarniartarneq akunnakusoorunarami Norsap tungaani. Kaaka immaqa mianersoqqussummik tunineqareersimagami massakkut 2 minut anisitaavoq. Dommerpuami katersinneqarunaramik. Pingaana minutsilersuutaa anisitaasut aallartereersimagaluarami. Camilla, Malene Petersen, Camilla. Irina Petrussen iluatsinngilaarpaa. Aqigamiuk. Aamma Mette Jørgensenip asseramiuk. Camilla Asia, Mette Petersen. Naamik. Tippu Rafaelsen. Iluatsinni sapileqqavaat Paninnguup ilippai måli. Malene Petersen. Isertitsivoq taamaalilluni. Norsaq HC isikkanik marloraarpoq. Nallunnguaq neraaqqasoq. Måli. Sivittalaamik måleratik. Nallunnguarmiut tallimaannaammata Tippup. Massakkut Aimannguaq tiguaa, Aimannguup. Aimannguup arsarnera Nallunnguup aqutarimmagu arsarnerup unitsinniarlugu taamatut anillappoq. Nallunnguup tallimaannaanerini. Kilisassaarulluni taamaasilluni. Assut Malene. Pulaliarsarillaqqikkaluarpoq. Sumioraasivat qani Camilla. Malene Petersen. Aase Christiansen. Isertitsivoq. Taavalu Najannguaq Broberg, 2 minut anisitaavoq, ilummut ajakkamiuk. Massakkut Nallunnguarmiut sisamaannanngorpaat. Suu. Sisamaannaapput suli 13 sekunder. Norsarmiut taanna atorluarniartariaqarpaat. Nallunnguarmiut maani 3 meterniarsariguni iluarnerugaluartut. Aleriarami. Massakkut, kisianni tallimanngorput massakkut ataaseq iserpoq sisamaannaajunnaarpoq. Malene Petersen arsaq tunniussarnitik aaqqikkunikkit. Angummassinnaagaluarput suli 15 minut måli tallimaannarnik nikingapput. Annaanaveersaartaraluarunikku tassa periarfissamik suli annerusumik pissagaluarput. Immaqami aamma tamarmik. Tassani. Joo. Mina Mathiassen, Aimannguaq Larsen, måleriaraluarpoq. Norsarmiut målmandia taannakkaa. Kinaana måleriaraluartoq. Suusaat. Suusaat Jonathansen. Taava. Camilla Fleischer, Malene Petersen. Camilla Fleischer, Irina Petrussen. Rosa Christiansen, tuneriartarpaat, Irina Petrussen. Apoqqagamik ungasilliimigaluarunikkit 2-3 meterimik ammarnerusinnaagaluarpaat. Aimannguup Mette Jørgensenimut aamma 2 minutsertissaaq. Inuaninngaanniit ajakkamiuk strafferlutillu. Nummer 17 anisitaavoq. Tassa taamatut saassussinermi katatsereerluni tunuaninngaanniit, tassa imminiiginnaraanni målinik akeqaruni ataatsimik ajunngilaq imaluunniit annatsissinnaavoq. Taamatut tunuani ajakkaanni 2 minutsit anisitaalluni akisunerujorujummik kinguneqarsinnaagami. Nallunnguarmiut måleriartorissuaat Aimannguaq Larsen. Aimannguaq pikineraartippaa. Norsaq 13-eraaqasoq. Nallunnguarmiut tamakkiissapput massakkut. Nallunnguami iserpoq Rigmor Villadsen. Uani unammisaqattaarnermi immaqa utoqqaanerit ilagivaat. Aap. 43-nik ukioqarpoq. Taamaattukasiugami suli peqataasinnaavoq. Ernera imaattumik GSS-ikkunni målmandiulluni taatsiaq takutitsisaqattaarpoq. Suu, arsaqataavoq. Anaanaq erneralu arsaqataasut akuttupput taamatut takusartakkagut. Suu. Rimo aamma ullut tamaasa arpattuugami. Paninnguaq Berthelsenip annappaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq arsaq tigoqqillugu Raimannguaq, Mina Mathiesen, Mette Jørgensen. Raimannguaq, Mina Mathiesen, Raimannguaq. Taamatut ingerlaannassagunik Nagdlunguup taanna inissaq ajunnginnerumaartoq. Angut tassa aamma, qulakkiusappaa massakkut Nagdlunguup ajorsartinnikuuai. Ukua Nattoralik. Nattoralik taavalu massakkut Norsaq ajorsartillugu taamaattumik Nagdlunguakkut 3-4-nngorniunissaminnut qulakkiusappaat. Ukua tassa finalimut isaasalerlugu anngussinnaagaluarpoq Nuukkut ajorsartissinnaagaluarunik immaqa. Taannalu kisianni inornungajalluinnassooq. Ila. Suu, taamaammat kisianni ajunngilaq una nammineq klubbitut aamma siuarneq. Assorujuk nuannissuuppalli klubbitut angusaq. Una qaffakkiartorusaarneq. Tassami imminut naligiilluta taamatut unammigaangamik arsarnerminni piginnaasat tunngavigalugit arsarput taamaattumik misileraassinnaapput taama arlaanni immaqa iluatsinneq ajukkaminnik iluatsitsillutik imminut qaffassutigisinnaagami atuuna. Angrebimi aninnam tunioraatilaritsi. Arsarlu sivitsorlu. Qiimmallusilu. Sakkortunerusumik angrebimi taavalu taanna sivisunerusumik ingerlanniartigu arsaq. Ingerlateqqissinnaavarput. Sukkanerutissamaarput. Fløjimi sussa isuanut. Immaqa tassa måleriassuseq. Atagu arsaq sivisuumik ingerlaartilaarsiuk. Qassertusi. Kontraktoriallarnaveersaalaarsigit. Kontraktoriallarnaveersaalaarsigit. Overgang, overgang. Tassa taanna arsarneq siaarnerullugu isuit atorlugit taavalu arsaq sivisunerusumik saassussarnerit ingerlallugu. Taakku eqqartortuakkakka uani træneriatut uteqqiinnarpai. Kisianni aamma immaqa oqarfigisimagaluarpaa saassussigaangassi avalannerulaarlusi apuuillusi aportarassi ilissinnut periarfissaarullusi. Avalannerusariaqarami massakkut soorlu Nagdlunguup 5-1-ilermata aatsaat iluamik periarfissaarutiusassapput taamatut qalitsigisumik arsarniaruni. Avalannerusariaqarput, avalaltillu. Arsarneq sanasarlugu avataaninngaanniit. Aimannguaq. Tulleriiaatiinnarlugu isaatikkaluarsinnarlugu. Massakkut iluatsinngitsoorpaa. Minutsit isikkanillit. Suli arsartussaapput. Nagdlunguaq 20-raaqqavoq. Norsaq HC 13-eraaqqasoq. Rosa Christiansen, Malene Petersen, Tip Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Malene Petersen. Periarfissinngivittarpaat, aportarpaat ingerlaannavik. Periarfissaarullugu arlaannik sananissaannik. Ai, massakkut nummer 23, Mette Kreutzmann, isertitsivoq, 14-20, minutsit 20 qaangiupput. Tassa qanilliartorusaartaraluarpaat. Alluarpallaarpoq Emilia. Taavalu kisianni. Ukiorpaaluit qaangiupput eqqaamaniarpara Emilia NÛK-miikkallarmat uimakkullu I-69-imi arsartuugallarmata taamanikkut inuusuttuaqqanik aamma landsholdimi peqataanikuupput. Aap. Islandikkunni unammiartartut massakkut suli ukiorpaaluit qaangiukkaluarput peqataapput, kinami taavaana? Tippu una. Tippu aamma nukippaalussuarnik atuigami uani unamminermi. Soorlu oqarnertuut immaqa illuatungaanut nuukkaluarunikku immaqa atorluarnerusinnaagaluarpaat talerpiugami ilaa. Aap. Aanaqimi. Taamaalilluni. Aamma. Inissaminiileraangami. Suu. Ajornannginnerusumik isertitseriaasinnaavoq. Nikingassut tallimaannanngorpoq. Minutsit 10 tallimaannanngorput, pissanganarsaalaarallartigu. Taamaappoq. Anguneqarsinnaapput. Norsakkormiut sukataariarunik. Arsaq. Taamaattoq assartaraluarunikkit. Iluatsinnerusinnaagaluarpaat. Miitip. Apunngitsooramiuk. Taava minutsit qulaaluaannanngorput, 21.15. Massakkullu Tippup Irinamut, Tippu Rafaelsen, Malene Petersen, Arnannguaq Egede, Malene Petersen. Tippumut, Aamma straffe. Arnannguaq Egede. Ajanneqarami. 2 minutsit, aamma 2 minutsit kinguneqartussaassagunarpoq. Naamik. Tippu Rafaelsen, massakkut isertitseriarpoq iluatsillugulu. Målit tallimaannaat. Suli minutsit arfineq-pingasut. Isiginnaartut nippakkaluaruni aamma nuannersorujummik aamma arsarneq ingerlasinnaagaluarpoq ukua. Unamminissap tullia taamaassagunarpoq. Ila. Suli qiimanermut alloqarpallaarpoq. Nina Mathisen, taamaalilluni Norsaq HC arsaq tigoqqippaat. Massakkut iluatseriarunikku målit sisamaannanngorsinnaavaat. Sulilu minutsialummata iluatsissinnaassallugu. Tippumut, Tippu sinaaniit, aap, tassuuna ammartarami. Irina Petrussen ilummut aallaraangat Nagdlunguup illersuisuisa malittaramikku. Taamaattumik Tippu avataatigoorluni iluatsitsisinnaavoq suli. Taamaalilluni. Uani målit sisamaannanngorput. Nagdlunguarmiut arsarnertik tigoqqittariaqarpaat minutsit arfineq-marluk. Målit sisamat, Nagdlunguaq 21, Norsaq 17. Mina Mathisen, Aimannguaq Larsen. Emilie Sponhed. Aimannguaq Larsen, Riimumut. Riimu paarineqarami. Suli straffertitsisinnaavoq. Målerusuttorujuugunaraluarami nammineq immaqa måleriaraluaruni. Tammajuttussatsiarsuaq naggataanut. Ja. Aimannguaq. Aimannguaq. Aamma isertippaa 22-17. Minutsit arfinilinnanngorput. Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Malene Petersen. Tippu. Malene Petrussen. Malene Petersen, Arnannguaq Egede, Malene Petersenip, Tippumut. Aana Petrusseni, Irina Petrussen. Tassa Irina ilummut allaraangat. Nagdlunguarmiut illersuisuisa taama malittaramikku taamaalilluni. Tippu Rafaelsen avammukarsinnarluni malitsikkuni periarfissaqarpoq aamma stregimi taamatut tunniussinissamut. Målit sisamaannanngorput. Atagu, pingasuinnanngorsinnaaneraat, takutigu. Måli minutsit suli tallimat sinnilaarsuupput suli. Ilaanni. Ippassaani ulloq siullerpaaq Nagdlunguarmiut taamaasinerani angutitai målinik arfinilinnik siulliugami. Angutillutillu massakkut Rosa Christiansen isertitsivoq. Måli pingasuinnanngorput, 5 minutsiinnanngortoq, 22-19. Nagdlunguaq 22-raaqqavoq, Norsaq HC 19-eraaqqasoq. Nagdlunguaq kukkunaveersaartariaqassaaq uani. Tassa massakkut aqutsisorisartik allamik taarserpaat Kaka Nielsen isertillugu. Kaka Louise. Tassa ajunngitsumik. Louise Berthelsen isertitsivoq. Arnannguaq Egede. Tunuani. Tunuani, Louise Berthelsen, 2 minutter anisitaassaaq. Taavalu Norsaq HC straffertussanngortik. Isertissinnaagunikku måli pingasuinnanngussuaat. Pissanganarsiartoraaq. Qulaassuu. Tippunniut assut nuannaarpoq. Kaka Nielsen, Kaka Nielsen, Emilia Sponheim, Rimorumut, tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. 4 minutsiinnanngorput, Nagdlunguarmiut ataatsimik anisitaaqqasut Norsaq HC-mut atorluarsinnaasaraluartik aamma massakkut atornerluppaat. Emilia Sponheim. Pingaarutillit tamakku arsaannerup naggataani. Apeqqutaasarnermut taamatut kukkunerit. Aamma nalunanngitsumik qasugunarami. Tassami aamma qasugunik qaninnerusumut saniminut tunniullugu immaqa iluatsitsinerusinnaagaluartik. Issa. Skridt. Aap. Unit. Aajuna, aajuna, aajuna. Aamma iluatsinnialerunarpaat. 23. Oi. Mette Kreutzmann. Iluatsitsingajaavippoq. Rosa Christiansen. Arnannguaq Egede. Arnannguaq Egede. Malene Petersen. Malene Petersen iluatsivillugu. 20-23, minutsit pingasuinnanngortut. Nalunaaqutaq unammivarput. Nalunaaqutaq unammivarput. Nagdlunguarmiut massakkut iluatsissinnaagunikku immaqa ajugaanissartik qulakkeersinnaagaluarpaat kisianni suli minutsit pingasut håndboldimi sivisoorujuupput. Iluatsittariaqassuaat. Aamma iluatsinngitsoorpaat. Katannaveersaarlugu Norsarmiut ingerlakkunikku måli marluinnanngorsinnaavaat, aajuna saassussipput Arnannguaq Egede. Mette Malene Petersen. Aana Arnannguaq Egede. Arnannguaq Egede. Nuannersipput aatsaat. Minutsit marluinnanngulerput, måli marluinnanngorput. Norsaq Nagdlunguarmiut puullaaqilaalerunarami. Immaqa qanillattortillutik. Bænkimiittuata veteranit immaqa eqqississinnaagunarpai. Rimorip Sorinamut ingerlatiinnarsimaguniuk ingerlaannaq Sorina freersimasinnaagaluarpoq Aimannguaq Rimumut. Tassalu. Aana Louise Berthelsen. Immaqa måli apeqqutaalluinnartumik isertitsivoq. Malene Petersen, Malene Petersen, Arnannguaq Egede. Tippu Rafaelsen, Tippu Rafaelsenimut tunniunnerluppaa, taavalu minutsit ataasiinnanngorput Nagdlunguup taamaalilluni uani unamminermi. Tassa ajugaasut taasariaqassapput. Aap. Angutit unamminialermata immaqa pissanganarsinnaasut tassa Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut taavalu Narsarmiut, Qaqortormiut N85. N85. Haali massakkut inussimavoq. Inussimavoq, suu. Massakkut 30 sekund, 40 sekundit qaangiuppata unammiinnaassaaq. Taavalu tullinnguuttut unammisussat Uimmassereeriarpata aallartissuugut. Iluatsittaqattaaraartik taanna massakkut suli atorniarsarigaluarpaat. Tippu sinaatigut ingerlatillugu. Straffiussaaq Emilie Sponheim. Titarneq qaarineqaqqusaanngitsoq iluani illersuigami Arnannguaq Egede. Annatsippoq. Paninnguaq Berthelsenip taamaalilluni Nagdlunguup ajugaanera qulakkeerpaat. Nagdlunguaq qaffasinnerusunut immaqa bronzennganniunnermut peqataasinnaanertussartik uani qulakkeerpaat. Taamaattumik aaqqissuisut aamma angusaq arnani ajunngilaq. Ilaana suu. Massakkullu, massakkut ulikkallarpugut angutit aallartileriarpata N-85 Nagdlunguarlu takuteqqikkumaarpugut. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.